Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai. Ena yakavi nikua na noda ivakaqa vakayalo. Same 97:1 ki na 12. Na lagilagi ni nona veiliutaki na Kalou. Sa tui o Jiova, mo reki na vuravura. Ni marau oi kemuni kece na yanuyanu ni wasawasa. Sa wavoliti koya na o kei na butobuto. Sa tauyavutaki na nona matanitu ena ivalavala dodonu. Kei na lewa maqosa, sa liutaki koya yani na bukawaqa, ka vakamai ira kece na kena meca era wavoliti koya. Sa vakararamataka na vuravura na nona livaliva. Sa raica na vuravura ka sa sautaninini. Sa waicala yani na veidelana me vaka na drega ena mata i Jiova. Ena mata i koya na Turaga ni vuravura taucoko, sa tusanaka na lomalagi na nona yalododonu. Ka ra sa raica na lomalagi na nona yalovinaka. Sa raica na tamata kece ga na nona lagilagi. Era sa madua o ira era qarava na matakau. Era sa cuva sobu vua na kalou kece ga. Era sa marau na lewe i Saioni, ka ra reki na veikoro e Juta. Ena vuku ni nomuni lewa Jiova, kemuni Jiova na Turaga kaukauwa, sa i kemuni ga sa liutaki vuravura, o ni sa cecere sara mai vei ira na veikalou kece ga. Sa lomani ira era cata na ca o Jiova, sa taqomaka na nodra bula na nona tamata. Sa vakabulai ira mai na ligadra na tamata ca, sa cila na rarama vei ira na valavala dodonu, kei na marau vei ira na itovo vinaka. Ni marau oi kemuni kece na ivalavala dodonu, baleta na ka sa cakava o Jiova, ni nanuma na veika sa cakava o koya na le dua e yalosavasava ka vakavinavinaka vua. Vosa ni Turaga laveti mai ena Vola Tabu ni Vosa Vakaviti, vakadewataka na Bible Society, 2012. Vinaka, eda sa na gole sara oqo meda na rogoca na noda itukutuku se ulutaga vakarautaki ena yakavi nikua. Ia na noda rogoca eso na itukutuku ni noda bula. Vakabibi tiko na kena sa mai veitauvi tiko na misila e Aotearoa Niusiladi. O ni vakarorogo tiko ga mai oqo ena porokaramu ni Noda Bula ena Radio Viti e Aotearoa, ena noda vosa vakaviti, ka veiqaravi tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua ko Elisapeci Samanunu Waqanivala. Nuitaka ni o ni a taleitaka na kena qaravi na itavi ni Siga ni Sucu, ka ni taleitaka na soqoni kei ira na dui wekamuni. E so ga na veitukutuku eratou biuta mai na Te Whatu Ora se na Health New Zealand, ka biu mai vei keitou na daunikacikacivaki ena Positively Pacific, ka biuta tiko mai ko Holona Lui ena Catalyst Pacific. Ena veivuke ni kena kacivaki yani, keitou vakaitavi tiko yani na tabana ni vosa vakaviti mai na Fijian Language Academy, Fijian Language Commission, ena Viti Council e Aotearoa. Sa vakaraitaki tiko mai vei iratou na Pacific Public Health ni sa tolu na kisi sa mai kune e Aotearoa. E rua mai Okaladi, e a na kisi ni misila, Rua na kisi mai Okaladi, ka dua ena koroturaga e Wellington, Te Whanganui-a-Tara. Ka gadrevi meda veitalanoataka yani vei ira na wekada, o ira na noda veikilai beka, ka mera kila ni sa tiko na misila, se toso tiko ga na kena kune tiko na misila ena keda maliwa e Aotearoa. E vakabibitaki tiko na itukutuku oqo vei keda sara ga na Viti. O ni dau vakarorogo mai ka dau vakamuria na neitou podcast, ka vakamuria na Radio Viti, Noda Bula, so tale na veiporokaramu eso, se na vatavata ni veiwasei eso ena social media, keitou dau biuta tiko yani kina na veitukutuku oqo. Na ka e kainaki ni ratou biuta mai na Pacific Public Health, na vanua e kune kina, se na location of interest vei keda na tiko ena koroturaga, mai Queensgate Shopping Centre, Lower Hutt. Ka kune na misila, kisi ni misila oqo ena Siga Tabu na ika21 ni Tiseba, mai na loma ni bai ni oti na 10 ena 50 na miniti ena mataka, ki na oti na 12 ena 15 na miniti ni oti na vasigalevu, se gauna ni vasigalevu. Ka kainaki tiko ga mai meda ilova eda sa cula ena icula ni tatarovi se sega, e a sa fully immunized. Kevaka e sega, please get your immunization against measles. Na ka e tukuni tiko mai na misila e rawa ni tete, it's very contagious. Mai vei ira tale na veimanumanu ni mate eso me vaka na COVID-19. Ko oqo e tete sara ga. Na so na itukutuku ga e biu tiko mai, au na qai wilika tiko yani vakamalua, ia ena gauna oqo au na vakaraitaka ga yani eso na ulutaga ka vakaraitaki tiko mai me keitou biuta yani vei keda na dau vakarogoca na gauna ni Noda Bula, me vaka o ni kila ni Noda Bula oqo sa veisautaki na kena imoimoi. Sa kacivaki ga yani ena YouTube, ka veiwasei ena vei social media platform kece sara e tu me rawa ni tete kina na noda itukutuku. Na ka e ratou kaya tiko mai na tabana ni Pacific Public Health. E kerei, koya au kaya tiko yani meda cula, meda lai ilova, ka kere vakasala vei ira na kena dau, mera vakamacalataka vei keda eso na veika eda sega soti ni kila vinaka beka ena mate oqo na misila. Na itukutuku ga ni misila, ka vakaraitaki tiko mai vei iratou na Health New Zealand, ya na tikidua ni itukutuku ni misila. Na misila e mate dewa, ka kena ibalebale ni dau veitauvi totolo sara ena kedra maliwa na tamata era sega ni taqomaki tu. Na misila e rawa ni vakavuna na leqa bibi ni bula, oka kina na mate ni saresare kei na vuvuce ni mona, ka rawa ni vakavuna na curu ki valenibula se mate sara ga. Na misila e rawa ni vakamalumalumutaka na nona taqomaki koya se na taqomaki ni yago e dua na tamata, ka rawa tale ga ni vakaleqa na mona, ni vosota, rawa tale ga ni vakaleqa na nona bula, ni vosota, ena dua na gauna balavu, sega ni mona, na vakaleqa na nona bula, rawa ni vakaleqai keda na misila oqo. Au kila vakacava niu na sega ni tauvi misila? O sa okati ena kena sa sega ni tauvi iko na misila kevaka o a tauvi misila e liu. O sa cula oti vakarua ena icula ni misila ni oti na vula 18. 12, ni vosota, vula 12. Me vaka na wainimate ni misila, na mumps kei na rubella, na mumps, na mo, eda dau kila vei keda e Viti na mo. Kei na rubela, wainimate, na MMR, kevaka o sucu se tiko mai e Niusiladi ni bera na 1969, e rairai ni o na sega ni tauvimate, baleta ni voleka ni tamata kece era tauvi misila ena gauna oqo. Kevaka o a tiko ena dua tale na matanitu ni bera na 1969, ia ni bera na yabaki 1969, o na gadrevi mo raica na nomu dau ni veiqaravi ni bula. E bibi mo dikeva kevaka o sa taqomaki mai na misila ka mo kunea na nomuni tukutuku vakavuniwai, me vaka na nomu itukutuku ni cula se na macala ni laurai vakavuniwai, me vakadeitaka na ka oqo. Me baleta na kuri ni tukutuku ena kena dikevi na nomu tataqomaki ni bula, sikova na infohealth.nz/measlesimmunity. Na cula e taqomaki iko vinaka duadua mai na misila. Kevaka o sega ni taqomaki mai na misila, se o sega ni vakadeitaka kevaka sa taqomaki, e dodonu mo cula. Me baleta na kuri ni tukutuku, wilika na tabana ni veitaqomaki ena pepa ni tukutuku oqo. Kevaka o sa taqomaki ka o sa volekata yani e dua e tauvi misila, o na sega ni gadreva mo vakatikitikitaki iko tiko ga e vale, se taura e dua tale na walewale vakatabakidua mo taqomaki ira kina na tamata tale eso. Me vaka ni o sa taqomaki tu mai na kena tauvi iko oti na misila. Na vakadinadina kei na vakatakilakila. Na ka o rawa ni raica ka vakila, na vakatakilakila ni misila e rawa ni tekivu ena dua na vanua ena maliwa ni 7 ki na 21 na siga, ni o sa veitaratara kei na dua e tauvi misila, ia ena dau tekivu ena loma ni 10 na siga. Na matai ni vakatakilakila ni misila e vaka ga na mate tale eso ni sala ni cegu, me vaka na COVID-19 kei na flu. Na misila e dau basika mai na vuvuce matailalai ni oti e 3 ki na 5 na siga na kena laurai mai na vakatakilakila tale eso. Na vuvuce e dau tekivu ena mata ka qai tete yani ki na vo tale ni yago. Kevaka o tauvi katakata kei na vuvuce matalailai ni yago, ka o sega ni taqomaki mai na misila, se o sega ni vakadeitaka, muria na tukutuku ena tabana ni vakasaqarai na vakasala ni bula. Vakasaqarai na vakasala ni bula. Kevaka o nanuma ni tauvi iko se dua e nomu matavuvale e tauvi misila, e dodonu mo tiko ga e vale ka qirita na nomu vuniwai hauora se dauveiqaravi ni bula, se qirita na Healthline, sega ni saumi ena 0800 611 116. Ena gauna cava ga, ena loma ni bai ni 24 na aua, 7 na siga. Me baleta na ivakasala kei na kena gauna totolo duadua. Ena gauna ni leqa tubukoso mo qiri sara vakatotolo ki na 111. E bibi mo qiri taumada kevaka ko sikova tiko e dua na dauveiqaravi ni bula me rawa ni ra taqomaki ira na tani mai na kena dewavi ira na mate. Ena gauna ni nomu veisiko, daramaka e dua na iubi ni mata e dau vakayagataki. Au vakabauta oqo e sega ni iubi ni mata, iubi ni gusu. Daramaka na iubi ni gusu. Ke o ubia na matamu sa na sega ni o raica e dua na ka. E dua oqo au wilika tiko yani e so na vakadewa e biu mai vei keitou me keitou wilika yani. E vica na ka e na sega, au na veisautaka kevaka au raica ni sega ni donu. Ia mo daramaka na iubi ni gusu kei na ucu. Sega ni ubi ni mata. Baleta na ubi ni mata e rawa ni o sega ni raica rawa e dua na ka. E dau vakayagataki vakadua ka ubia na ucumu kei na gusumu ena veigauna kece. E dau dewa vakacava na misila? E rawarawa sara na kena dewa na misila ena kedra maliwa na tamata era sega ni taqomaki. Na misila e dau dewa mai vua e dua e tauvi koya, tauvi koya. Tauvi koya na cegu oca beka. E volai toka ga oqo na vosa, na icegu, me tauvi na noda icegu, na kena taqomaki, na kena tete yani, na kena rawa ni tete na ni da dau cegu. Kevaka o dara tiko na kena itatarovi me o dara na ubi ni gusu kei na ucu, ena vukea na nomu icegu me kakua ni tara yani e dua tale se na nomu vosa, nomu suru se vuvu volekati ira yani na tani. E rawa sara mada ga ni tauvi iko na misila ke o curu ki na dua na rumu, ki na dua na rumu, ni sa biubiu o koya e tauvimate. Kena ibalebale ke tiko, ke a curu yani e dua e tauvimate, ko qai curu yani i muri, e rawa ni se tu ga na merumeru ni tauvimate oya ka rawa ni dewa mai vei iko. Ya na ka e tukuni tiko mai. E dua na tamata e tauvi koya na misila e rawa ni vakadewataka vei ira e 18 tale na tamata. Ya na kaukauwa ni kena rawa ni tete na tauvimate oqo na misila. O koya e tauvi koya na misila e rawa ni vakadewa vei ira na tani ni bera ni ra kila ni tauvi koya tiko. E rawa ni yaco oqo ena loma ni va na siga ni bera me yacova na va na siga ni oti na kena basika na vuvuce matailalai. O cei e rawa ni tauvimate bibi ena misila? Rauta ni dua mai na tolu na tamata e tauvi ira na misila era na tauvimate sara ga ka gadreva me ra gole ki valenibula. Dina ni rawa ni yaco oqo vei ira kece, ia e so na tamata era na tauvimate vakalevu kevaka era tauvi misila. Oqo e okati kina gone era se bera ni yabaki 5, vakabibi o ira na gone dramidrami era se bera ni vula 12. O koya e malumalumu na nona tiki ni tataqomaki ni yago, o koya kina, oka kina na gauna ni bukete me yacova na ono na macawa ni oti na nomu vakasucu. Kevaka o tauvi misila ni o bukete tiko, rawa ni tauvimate vakalevu ka rawa tale ga ni vakaleqa na luvemu. O ira na kai Maori kei na Pasifika era dau vakaleqai vakalevu cake mai na veimatatamata tale eso ena mate oqo na misila. Na cava ena yaco kevaka au tauvi misila? Kevaka o sa tauvi misila, ena gadrevi mo vakatikitikitaki iko. Kena ibalebale mo tiko ga e vale me yacova ni sa oti e va na siga na kena tekivu na vuvuce matailalai. Oqo ena tarova na nomu vakadewataka na misila vei ira na tani. Me vaka ni levu na tamata e taura e dua ki na rua na macawa me ra vakabulai vinaka mai na misila. O na vakila ni o se tauvimate tiko ga, ka mo kakua ni vakusakusa mo lesu tale ki na nomu cakacaka se vuli ni sa oti na nomu gauna ni vakatikitikitaki. E bibi mo solia vei iko na gauna mo vakabulabula vinaka tale. Ena veitaratara mai vei iko na tabana ni bula raraba ena nomu tikotiko, ka na vakarautaka vei iko na itukutuku kei na veitokoni o gadreva. Oqo e okati kina, dikeva na vakatakilakila eso kei na tiko bulabula, tarogi iko me baleta na vanua o lako kina kei ira o veimaliwai kei ira ena gauna o rawa ni vakatetea kina na misila. Vakadeitaka ni o kila na ka mo cakava kevaka e sa qai bibi tiko ga na nomu tauvimate. Na cava ena yaco kevaka au sa veitaratara kei dua e tauvi misila? Kevaka e sa dewavi iko na misila, e rawa ni o kilai ni a veitokani voleka se veitaratara kei dua e tauvi misila. Na veimaliwai voleka e rawa ni vakadewa na misila. Na veika o na gadreva mo cakava ena vakatau ena nomu bulabula vinaka. Cula vakatikina se taqomaka na yagomu mai na misila. Me nomu timi ni veiqaravi, na nomu timi ni veiqaravi ni bula raraba ena veitaratara kei iko me vakarautaka vei iko na veitokoni kei na kuri ni tukutuku me baleta na veika e dodonu mo cakava. Era na dikeva na nomu tukutuku ka ra na kerei iko mo vakadikevi na nomu dra me laurai kina kevaka o sa taqomaki mai na misila. Kevaka o sega ni taqomaki mai na misila, o na rawa ni vakatetea na misila. E vinakati mo na korotini tiko ga i vale me tarova na kena dewa na misila vei ira na tani. Kevaka o sa taura wale ga na e dua na icula ni misila, sa vakadeitaka ni o se taura vakatikina na wainimate kei na ibalebale ni o na sega beka ni taqomaki taucoko mai na misila ka sa na rawa ni tauvi iko, ka o na vakatetea tale ga. Ena gadrevi mo gole tani mai na vanua e rawarawa kina na kena dewa na misila, me vaka na veiqaravi ni bula, koronivuli, kei na veiqaravi ni vuli taumada. Gole tani mai vei ira na tamata era rawa ni tauvi mate bibi ena misila, wilika na wasewase e caka e tauvimate e cake ni tauvimate bibi ena misila. Raica vakavinaka na vakatakilakila ni misila, kevaka e sa laurai sa kena ibalebale sa tiko vei iko mo tiko vagalala vakatikitiki taki iko tiko ga e vale ka kere vakasala ni bula. Kevaka o sa taqomaki tu, ena lailai sara na kena tauvi iko na misila, ka o na sega ni vakatetea tale ga, ka rawa ni o tomana tiko ga na nomu bula ni veisiga me vaka na cakacaka kei na vuli. Kevaka o sa vakila ni o sa bula vinaka ena gauna o sa tauvimate kina, sa kena ibalebale mo tiko vagalala vakatikitiki taki iko tiko ga e vale ka kere vakasala ni bula. Tataqomaki. Na cula e sala vinaka duadua vei ira na tamata me ra taqomaki ira kina mai na misila. 99 na pasede ni tamata era sa cula oti ena rua na wainimate ni misila. E a kena ibalebale na wainimate ni misila me vaka na mo, na rubella, MMR. Ni oti na nodra vula 12, era na sega ni tauvi ira se me ra rawa ni vakadewataka na misila vei ira na tani. Era dau taura na gone dramidrami na imatai ni nodra wainimate ni MMR ni ra sa vula 12, kei na kena ikarua ni ra sa vula 15, me cula ena gauna na luvemu. Ena kena gauna na luvemu e sala vinaka duadua me ra taqomaki ira. Na wainimate ni MMR e sega ni saumi vei ira kece na tamata era se bera ni yabaki 18 kei ira era yabaki 18 lako cake, ka ra sa rawata na veiqaravi ni bula sega ni saumi e Niusiladi. Me baleta